Om Swastiastu, Om Awighnamastu. Inggih, alit-alité sané sedek ring kelas 10 SMA, SMK. Titiang dosén IKIP PGRI Bali, titiang mawasta Nyoman Suwija, jagi ngaturang imba Kidung Wargasari, sané sering kaanggén rikalaning sampun wusan ngamargiang kramaning sembah, rikalaning dané jero mangku jagi nedunang wangsuh padan Ida Betara. Inggih, kadi asapuniki. Turun tirta saking luur. Pamangku manyirawat. Manguk lencot muncrat mumbul. Mapan tirta mertek jawati. Paican Betara sami. Pangeluk katan dasek malam. Samik padok lebur. Malek nering bumi. Wantah kadi asapunika. Om Santi, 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 Om.